Bismillah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Oleh Natal kaum muslimin dan muslimat, kong tok tui dan pang meng majlis gai pak malam ni. Nanja alhamdulillah, gai bika syukur tan un tepun apa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kong Allah Subhanahu wa Ta'ala ho pa atah umur tegai. Dan Allah Subhanahu wa Ta'ala ho buat tegai metam kap di dalam majlis ni kai. Dan inan gai pak malam ni nanja phong tegai ho pa hasa maudu kong phot-phot sem phot-phot samkhan nanja maudu mejai meng fadilat sem ke tenah e Al-Madinatul Munawwarah. Nanja wi kemen kong akan hi bok serai pecepai meng maudu tegai pak malam ni nanja meta ustaz tegai kelau gang nanja tisa nyau Ustaz Musa Abdul Azim, tan di to Ustaz Ahmad Abdullah, tan di kelau nyu nanja Ustaz Salahuddin Zakaria. Inan gai dak tong hong tenah e kong mulia kong phot-phot, meta fadilat lo nanja Al-Madinatul Munawwarah, kong nyau nan cia tikrong awal gang pi, tikrong tisa semgap Islam tegai, tan inan gai nyau cia lepi kong mulia jenggang, kong pong jenggang tito, hatai meng tenah e Makkah Al-Mukarramah. Dan inan gai, Madinah nan nyu to kah tebong Makkah. Dan nyu doh tah meng Makkah nan gai nanja lebih kurang 438 kilo lau. Inan gai nyu cia tenah e hasa kong Nabi sallallahu alaihi wasallam hau hijrah meng Makkah me nanja tipel kong hong kufar Quraisy, hong agang-agang musyrik Quraisy nanja ngak pa Nabi dan hong sahabat nan. Dan inan gai, Al-Madinah Al-Munawwarah nan gai nanja cia lepi hasa kong Imam Asy-Syafi'i rahimahullah. Kan ho ngak demna, ho ngak musafir, na ti lepi nan. Untuk Natoh muku ilmu nan yah meng Imam Malik rahimahullahu ta'ala. Tan inan gai, ti Al-Madinah nan, nan yah gal gai ni nan yah meta hasa, kong sekal cilai, kong phot-phot kong, kong anu kau tegai nan yah lo, tegai muku ti meng nan. Inan gai, mending meng ngan-ngan Al-Madinatul Munawwarah, ci bisahnya ngan-ngan kong meta di dalam Al-Quranul Karim dan di dalam sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya katisanya nan yah ngan Yathrib, kong ngan nan gaprai ngan telameng hijrah tah. Dan inan gai di tonyo nan yah Al-Madinah, yakni ngan-ngan kong meta di dalam Al-Quran nan gai, di kelanyo nan yah Ad-Dar wal Iman. Loh nao ngan tipa nan yah Taibah. Ha, ngan Taibah, bukan Taibah, oh, Taibah. Dan ti lemu ñu nan yơh Tabah. Dan ti năm ñu nan yơh Darul Hijrah. Dan ti tujuh ñu nan yơh Ma'zarul Iman. Yơh nan, ngan tơm pih ni tujuh ngan ni nan yơh klâo gah ngŏ mơta di dalam Al-Quran Al-Karim, dan pă gah lĕ nan yơh gơ̆ng sŏ mơ̆ng sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan angan Al-Madinatul Munawwarah, ta lu gah mơnơ̆ng gơ̆ng pơtăm mơnơ̆ng nan yơh gơ̆ng lĕ ñu nan lebih kurang 90 ngan lebih tah. Dan lah bơrai pil bilih ngan tah, nan yơh gơ̆ng pơtăm Ustaz gah desa, nan yơh Ustaz Musa bin Abdul Azim, nan yơh lekang bơrai Ustaz bŏ srai mơ̆ng pơjơlan sem mơkơ Madinah, nan yơh tiak tong hŏng fadilat mơtai ti tơnah Al-Madinatul Munawwarah. فليتفضل يا أستاذ. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salam. Ti awal nan yơh hormat Pak Ustaz Abdul Mannan, kung kia gah sumpan majlis pă malam ni, dan hormat natal hatian dan tung tua gah nan yơh Ustaz Ahmad bin Abdullah, dan Ustaz Falahuddin bin Zakaria, kung tua peng gah Ratanakiri. Yua kơ ngai hormat natal mai mai ong ong, ten ten tong pi kong kepung to peng dan tui dan, tui dia page Facebook pă trai nan yơh page IEF BTK Group Umpi Islam. Nan yơh tim yơh mong gơ̆ng, insya Allah nan kâo pŏk mong hasa hadis dan dua hadis kong tiak tong hŏng fadilat mơtai to di tran lu Al-Madinah Al-Munawwarah. Al-Madinah Al-Munawwarah nan yơh jia baldatun tayyibatun mubarakah. Jia lŏ lăn kong sem kơ dan lŏ lăn kong hu barakat. Kong Allah Subhanahu wa Ta'ala plih buah bai kơ Nabi ñu Muhammad sallallahu alaihi wasallam muhajirun ilaih. Nan yơh bai kơ Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hijrah nao pă ñu. Dan Allah Subhanahu wa Ta'ala hŏ kơmnăt bai kơ Nabi sallallahu alaihi wasallam kong jia Nabi akhir zaman mơ̆ng kơnai. Pih umur dŏ ti lŏ nan dan gơ̆ng tơ ñu dŏ ti lŏ Al-Madinah Al-Munawwarah mơ̆ng kơnai. Dalam hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hŏ bersabda lai, "من استطاع أن يموت بالمدينة فليمت بها، فإني أشفع لمن يموت بها." Dalam hadis ni mơ̆ng kơnai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hŏ bersabda lai, hai hai yơh kong ñu kuasa, ai pih umur dŏ ti lŏ Madinah nan, maka bai ñu nan mơ̆ng kơnai wafat atau pih umur dŏ ti lŏ nan. Kio sebab Nabi sallallahu alaihi wasallam mơda syafaat tong nao pă gơ̆ng lai yơh kong ñu pih umur dŏ ti lŏ Madinah mơ̆ng kơnai. Dŏ ti dalam hadis kai kai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hŏ bersabda lai, "من استطاع منكم أن يموت بالمدينة فليمت، فإنه لا يموت بها أحد إلا كنت له شفيعا أو شهيدا يوم القيامة." Yua nan dŏ dalam hadis ni, Rasulullah, sa gơ̆ng lai yơh kong ñu kuasa mơ̆ng phong tong pih hơi nan mơ̆ng kơnai, pih umur atau mơtai dŏ ti lŏ Madinah nan mơ̆ng kơnai, maka bai phong tong pih hơi nan mơ̆ng kơnai mơtai dŏ ti lŏ nan nan. Kio yơh bai, kio sebab mơtai dŏ ti lŏ nan nan. Tim tơ o sa gơ̆ng lai yơh kong ñu mơtai dŏ ti, pih umur dŏ ti lŏ nan. Melainkan Nabi sallallahu alaihi wasallam syafaat tong nao pă ñu. Syafaat tong nan mơ̆ng kơnai nan yơh, syafaat tong nao pă gơ̆ng kong muqassir, makna ñu gơ̆ng kong ta ngă čŭ čong, jơ̆ng Nabi sallallahu alaihi wasallam syafaat tong nao pă sa gơ̆ng kong ñu pih umur dŏ ti lŏ lăn ni. Dan ngă sen saksi bơrai nao pă sa gơ̆ng kong ñu ngă sem kơ nan mơ̆ng kơnai. Ong ong mai mai ten ten tong pi. Yua nan jơ̆ng fadilat mơtai dŏ ti lŏ lăn ni mơ̆ng kơnai. Nan yơh ñu mơda fadilat ñu pơgong pă sa gơ̆ng lai yơh kong ñu gĕ kuasa, pă sa gơ̆ng lai yơh kong ñu pih umur dŏ ti lŏ lăn ni. Yua nan jơ̆ng lĕ pă sa gơ̆ng lai yơh kong ñu ni mơ̆ng kơnai, makna ñu kuasa hĭ dŏ ti lŏ Madinah tê, maka bai ñu dŏ ti lŏ nan. Hơbĭn lai kio lĕ pŭ mơtai dŏ ti lŏ Madinah nan mơ̆ng kơnai, ñu nan mơ̆ng kơnai mơda fadilat ñu nan mơ̆ng kơnai, nan yơh hŏ tơtul syafaat mơ̆ng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tetapi ti hŏ kăn ôgai lĕ pŭ tơtul syafaat mơ̆ng Nabi sallallahu alaihi wasallam nan, nan yơh tai tŭ đơ gơ̆ng kong mơtai dŏ ti lŏ lăn nan. Bahkan pŭ syafaat mơ̆ng Nabi sallallahu alaihi wasallam nŭn kơni mta jơlan lu lu kông drei ai tơtul hŏ syafaat mơ̆ng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Makna ñu Nabi sallallahu alaihi wasallam tŏng napa sa gang, napa ñu hŏ tơtul syafaat kông lu mơ̆ng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yua kơ dŏ dalam hadis kơ Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hŏ bersabda, nŭn maksud ñu lah, hơbĭn lah yua phŏng tŭ pih nŭn kơni mat gang azan, lu lah yua tơtul bang, makna ñu lah yua kơ agang kông azan nŭn, lu nao ñu salawat nao ti ngŏ Nabi, lu nao ñu rơkâo nao napa Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka ñu nŭn kơni či sa gang kông hŏ tơtul syafaat mơ̆ng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Makna ñu ni či jơlan hasa kông ai tơtul hŏ gĕ pŭ tŏng mơ̆ng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dŏ dalam jơlan kơi kơi kông drei ai hŏ tơtul syafaat mơ̆ng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mta gơ̆ su napa Nabi lah, "Man as'adun nas bi syafa'atika yaumal qiyamah?" Lah hai gang kông mơnuih pơphet lai kông tăp lơbeh smai jing gang kông hŏ tơtul syafaat kông lu mơ̆ng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Makna ñu pŭ tŏng mơ̆ng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi lah hai hai ya kông ñu lah gĕ, "Man qala la ilaha illallah khalisan min qalbih." Hai hai ya kông ñu tơpŭ kalimah la ilaha illallah, hŏng ñu nŭn kơni ikhlas pĕ mơ̆ng tai pơ ñu. Tam ta jơlan kơi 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 kông lu, kông ai pơ hŏ tơtul syafaat mơ̆ng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Đai lai, gŭ mtai, dŏ ti lŏ Madinah nŭn kơni, maka ñu nŭn kơni tăp lơbeh sem kơ, tăp lơbeh hŏ fadilat lu. Dan či pisa nŭn kơni gơ̆ tăp lơbeh hŏ tơtul syafaat mơ̆ng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yua nŭn jing Nabi sallallahu alaihi wasallam kơ rơkâo doa lah, "Allahumma habbib ilaina, Allahumma habbib ilaina al-Madinah ka hubbina al-Makkah au ashad. Allahumma habbib ilaina al-Madinah ka hubbina al-Makkah au ashad." Wahai Allah, hơ pơgơnam mĕ pă phŏng tŭ pih kâo nŭn kơni nŭn yơh lŏ Madinah. Yua kơ phŏng kâo nŭn kơni gơnam napa lŏ Makkah atau gơnam lu jing nŭn. Lŏn kâo čô rŭm đơ nŭn, dŏ dalam fadilat lŏ Madinah nŭn kơni. Piu umur dŏ dalam lŏ Madinah hŏ. Nŭn nang bĕ Ustaz Abdul Mannan bin Muhammad, yua nŭn rơkâo bĕ ong tun kông pơtŏ ƀok srai pă čum nĕ, nơgă kông tĕ tong hŏng lŏ lŏn Madinah nŭn kơni. Ustaz kông čô rŭm hŏng lŏn nŭn kơni, nŭn yua rơkâo bĕ. Oh, nŭn yua alhamdulillah, majlis gai hŏ syukur. Yo, sewa, pangkalan ni. Sewa sim, oh. Sewa Ustaz Mannan hŏ panya. Ina, Ustaz Ahmad bin Abdullah, ta bang mơ̆ng pơtăp salat dalam Masjid Nabawi nŭn, ong tun. Oh, nŭn yua hŏ. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah, amma ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ênăn hơtai mơ̆ng yua napa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kâo hormat natal wĭt kơmĭn drei. Awal pơpih nŭn yơh, rơkâo hormat natal Rais Majlis Syekh Abdul Mannan bin Muhammad dan tun-tun drei kông či wĭt kơmĭn pă mlam ni. Nŭn yơh, Syekh Falahuddin bin Zakaria dan Syekh Musa bin Abdul Azim. Dan yua nŭn gai hŏ wao gai rơkâo hormat natal ao mai mi wa drei sai tơmpih kông tŏ tui đang păng majlis pă waktu ni. Yua nŭn drei hormat yơh mơ̆ng kơni ta tŏng hŏng maudhu kông đai lĕ Ustaz drei Musa kăt hŏ ƀok srai mơjai mơ̆ng gơ̆ng pŭ mtai ti dalam tơnah êa plai Madinah. Yua nŭn gai ti mông ni ti waktu ni nŭn yơh lŏn čriêt pŏk sĭt gai ta tŏng mơ̆ng gơ̆ng fadilat smiêng dŏ ti tơnah êa Madinah. Pơ drei tơ̆ng pih kâo hŏ pơrmalum yua gai lĕ pŭ smiêng kông đai drei smiêng hơgai hơmlam lĕ mơ̆ waktu kơni nŭn kơ ñu mta kala pih hăn ñu čŏng čŏng ti kâo. Yua kơ drei hŏ phiăn măt mơ̆ng tlao tlao mai ta tŏng hŏng masjid, masjid kông đai hŏ đŏm lai, yua kơ Masjid Haram atau Masjid Madinah dan Masjid Al-Aqsa. Ênăn tơ ih mă pahasa hadith kông jai mơ̆ng gơ̆ng fadilat smiêng atau sarak pơyoi smiêng rơ̆ kơ kun đŏm lai kông tơ smiêng ti dalam masjid. Ênăn tơ ih mă pahasa hadith kông Imam Al-Bukhari rahimahullah dan Imam Muslim, yua kơ Imam kơi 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 kông kơi hŏ rawi hadith mơ̆ng Abu Hurairah radhiyallahu anhu. Kong Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sabda lai, "صلاة في مسجدي هذا خير من 1000 صلاة فيما سواه إلا المسجد الحرام." Di dalam hasa hadis kong pnai ani, năn yơh kơ jơ̆ kŭ than mơ̆ng đơmlai mơ̆ng sơnă prayoi. Kong đai Nabi dê sallallahu alaihi wasallam kha lai, hasa smiăng atau hbăng smiăng di dalam masjid ni. Masjid ni mơh nai hŏ nai săm nai di ngŏ masjid rơbŏh kăt, kong bi iâu lai Masjid An-Nabawi. Kong tun tun bi hŏ bŏ srai čah ngŏ kơnai. Inăn hbăng smiăng di dalam Masjid An-Nabawi, pahla ñu afdal ñu kơnai năn jang dê smiăng di masjid krai mơ̆ng Masjid Haram kơnai năn 1000 ƀăng. Yua năn masjid dŏ di tơnơh ia tơgai kŏ plai tơgai thŏm na nai, yua lĕ khăn smâo hŏng pahla dê smiăng di Masjid Nabi năn ruh tla tơgai dê smiăng 1000 ƀăng. Yua năn 1000 ƀăng či jơmnuôn atau či stĕ tĕ sa kong ih ƀuh lĕ ñu lô, ñu prŏng, nă. Yua năn čhŏng kâo kơmliêt rơwiêng smiăng, dua rơkăt yua kâo, atau klâo rơkăt yua kâo, atau pă rơkăt yua kâo, pơntai ƀă kơ mơ̆ng pahla wơ̆, ih ƀuh lĕ dŏ di Masjid Nabi kơ pahla prŏng. Ƀă masjid kong hŏ pahla lô jang năn, năn yơh hŏ ta Masjid Mekah mơ̆n, atau Masjid Haram Mekah mơ̆n. Hasa hadis kơ gai, mơta kisah hasa gai kong đai lĕ mơ̆ng Ibnu Abbas, kong kisah kơnai năn ta tong hŏng sa orang kơmai hơgang kong kăt kơnai năn, wŏ kơi tơploh kăt kơnai gao ta hŏng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lĕ yua lĕ Allah Subhanahu wa Ta'ala bơrai kăt kơnai hŭk čăm hŭk sihat mơ̆ng čơmngư kong tơkăm ngŭp kăt kơnai năn, kăt kơnai năn tơpă neo tơnah ia plai Baitul Maqdis atau Masjidil Aqsa, đăm-ƀai nao smiăng di dŏ di mơ̆ năn. Lŏ nao gơ̆ng gao rơbŏ sa orang kơmai năn kơnai năn kơ hŭk thăt yua kơ kong kăt hŭk đĕč ña. Allah Subhanahu wa Ta'ala hŭk bơrai kăt thăt, lŏ nao kăt kơ ƀơ̆ng nao hing ngă yua kơ kong kăt hŭk kho sơnya gai năn kăt gĭp čŏng đăm-ƀai tơpă đăm nao nao smiăng dŏ di Masjid Al-Aqsa. Pơ năn Maimunah radhiyallahu anha kong či hơgang mơ̆ng tiŏ Nabi sallallahu alaihi wasallam, kăt kơ hŭk nao tŏm, lŏ nao kăt kơ hŭk khan mơ̆ng gơ̆ng gao kong đa sa orang kơmai năn tŏ khăn ngă năn kơnai. Lŏm kisah năn gai năn yơh, Maimunah kơ hŭk khan lĕ kăt hŭk măt, gai lĕ hŭk čang neo di Masjid Al-Aqsa, hŏ nai lĕ đa kơmai năn kơnai năn smiăng dŏ di Masjid Nabawi nao, rơ̆ kơ Masjid Nabi nao. Kơ yua kăt phiăn măt Nabi sallallahu alaihi wasallam hŭk khan lĕ, "صلاة فيه أفضل من 1000 صلاة فيما سواه من المساجد إلا مسجد الكعبة." Di mana lĕ smiăng di dalam ni, ñu di dalam Masjid Nabi ni, ñu afdal jang smiăng di lơpĭ krai năn 1000 ƀăng. Melainkan ta masjid kong ta Ka'bah mơ̆n. Jadi masjid kong ta Ka'bah masjid lain, kơ Masjid Haram Makkah. Yua năn hŏ ta masjid năn mơ̆n kong hŏ đơmlai jang. Ri ai masjid krai krai, yua năn yua lĕ khăn smâo, luh tla ta smiăng 1000 ƀăng. Ni ih ƀuh lĕ hasa hadis kong đai Nabi dê sallallahu alaihi wasallam hŭk khan mơ̆ng sơnă prayoi smiăng atau yua fadilat smiăng dŏ di Masjid Nabawi. Yua năn sơngkhơm lĕ hasa hadis, dua hadis ni kơnai, tơgai hŏ manfaat pă ñu. Yua năn sơngkhơm lĕ tơgai čăp arom, lŏ nao tơgai pơm kanh usaha ngai pơ hŏ nao smiăng di lơpĭ, kong đai hŏ yôm sơngăp smiăng atau ibadat hŏng tơgai. Wallahu a'lam. Syekh Abdul Manan ni, okey ya. Năn gai ta, năn gai năn kăm thi hơtai mơ̆ng ni năn lŏ kâo bơrai Ustaz Falah, tŏng bŏ srai mâo tŭ kong tŏng ni, năn yơh sơngkhơm lĕ kăt kơnai năn tŏng bŏ srai. Đa sa lĕ Syekh Abdul Manan, kăt kơnai siwa ƀă kăt pă mlam ni, yua kơ hŏ sô, tŏng bŏ srai. Inăn sơngkhơm lĕ, ong mai mi wa ta sai tŏng pih, haram ah, pelolom ah. فليتفضل مشكورا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين، نبينا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hơtai mơ̆ng mơyom nao pă Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lĕ lĕ kâo hŭt nao pă Ustaz Sas, kong ƀă ta kăm wĕ ki sơpi hŏng lăn pă mlam ni, yua năn yơh Ustaz Abdul Manan bin Muhammad, dan Ustaz Musa bin Abdul Azim, dan yua năn gai Ustaz Ahmad bin Abdullah. Dan di hŏ wa ôh gai lĕ kâo hŭt nao pă ong ong, mai mai, mi wa ta sai tŏng pih, smŭm ta dalam kâo ataupun lĕ ngiu kâo. Kŏng dŏ tui đan កម្មវិធីផ្សព្វផ្សាយ dŏ ti page វេទិកាអប់រំពីឥស្លាម pă mlam kŏng dŏ rahmat dan berkat mơ̆ng Allah Subhanahu wa Ta'ala ni. Inăn pĕ ni kơ lăn akan hi pŏk sa ប្រធានបទ ពាក់ព័ន្ធ hŏng ka ngă đơmnơr nao Masjid Nabi sallallahu alaihi wasallam. Inăn tê tăt mlum ya lei agak Islam kŏng čŭk čei, agak Islam kŏng člat člih wei, nhun yơh agak hlei yơh kŏng kơt អនុវត្ត tui ka ណែនាំ របស់ Nabi sallallahu alaihi wasallam, អនុវត្ត tui ka čơôl បង្ហាញ របស់ Nabi drei Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan di antara bu wasiat kai pơyua mĕt pă Nabi drei Muhammad sallallahu alaihi wasallam mĕt pă drei tŭ pih kâo anăn, anăn yơh Nabi drei Muhammad sallallahu alaihi wasallam ti hô brei drei kơ anăn mta bu sĭ sa na lơhua ti tơlam bu ngă đơmnơr ôh, melainkan nao tuah klâo lpi ataupun klâo masjid. Kơyua ti tơlam ha sa hadis kŏng riwayat ñu oleh Abu Hurairah radhiyallahu anhu, mana ñu hadis mơ̆ng Abu Hurairah radhiyallahu anhu, mơ̆ng Nabi sallallahu alaihi wasallam kơt hô bersabda lei, لا تشد الرحال إلا إلى ثلاثة مساجد، مسجدي هذا ومسجد الحرام ومسجد الأقصى. Hadis riwayat ñu Al-Bukhari dan Muslim. Inăn di dalam hadis ni kơ Nabi drei Muhammad sallallahu alaihi wasallam hâu hi bachbah i khan mĕt pă drei lei, ti hô jao mta bu sĭ sa na lơhua tơlam bu ngă đơmnơr ôh, melainkan nao tuah klâo masjid. مسجدي هذا, masjid kâo ni, yakni kơ sơmnai nao ti ngŏ masjid rơbŏh kơt, ñu anăn yơh kơ iâu lei Masjid Nabawi, kŏng dŏ ti tơk đei Madinah Al-Munawwarah. ومسجد الحرام, dan ñu anăn yơh ti tua ñu anăn yơh Masjidil Haram, masjid kŏng dŏ ti tơnah ngia Makkah Al-Mukarramah. ومسجد الأقصى, dan masjid ti klâo ñu, ñu anăn yơh Masjidil Aqsa, kŏng dŏ ti Palestine, dŏ ti kơ Palestine. Inăn di tơlam hadis ni drei mư̆ faedah mơ̆ng ñu kơ ti sa ñu anăn yơh tơlam hadis ni kơ čơôl បង្ហាញ ti ngŏ fadilat bu musafir ataupun ngă đơmnơr nao tuah klâo masjid. Dan ñu anăn yơh Masjidil Haram dan Masjid Nabi dan Masjid Al-Aqsa kŏng dŏ ti Palestine kơ anăn. Inăn klâo masjid ni yơh kŏng Nabi drei Muhammad sallallahu alaihi wasallam អនុញ្ញាត brei drei kơ anăn kơ pă na lơhua ti tơlam bu ngă đơmnơr kơ anăn ដើម្បី ñu. Kơyua kơ, kơyua klâo masjid ni yơh kŏng či masjid kŏng phŏt phŏt siam dŏ ti ƀô̆ lŏ ni. Inăn drei tăt mlum ya lei smiăng dŏ ti masjid Mekah kơ anăn tăt lebih afdal čiăng smiăng dŏ ti masjid kai kai kơ ha sa ƀăng smiăng. Inăn bơ sơna či ya lei drei khia či thăn wơ̆ kơ mana ñu ñu tăt lebih siam čiăng smiăng dŏ ti masjid kai kai kơ anăn kơ lebih mơ̆ng 54 thăn. Yakni smiăng ha ƀăng smiăng dŏ ti Masjidil Haram dŏ ti Mekah kơ anăn. Dan smiăng dŏ ti Masjid Nabi kơ anăn, yua kơ Ustaz Ahmad kơ anăn, kơ hô bŏ srai blŏ yơh kơ ha waktu smiăng dŏ ti Masjid Nabi kơ anăn kơ tăt lebih afdal čiăng smiăng dŏ ti masjid kai kai kơ 1000 ƀăng smiăng dan smiăng dŏ ti Masjidil Aqsa dŏ ti Palestine kơ anăn dari riwayat lei kơ tăt lebih afdal čiăng drei smiăng dŏ ti masjid kai kơ 500 ƀăng smiăng. Inăn faedah kŏng drei tơtŭl hâu mơ̆ng hadis ni kơ ñu anăn yơh tơlam hadis ni kơ či tơlăl kŏng mơčiă khan lei, sa biă biă ñu klâo lpi ni, mana ñu klâo masjid kơ anăn kơ ñu či lpi lpi kŏng phŏt phŏt afdal dŏ ti ƀô̆ lŏ ni. Inăn kơ ih ƀuh lei ti sa kơ anăn ñu kơ či Masjidil Haram kơ anăn kơ či kiblat samgăp manusia. Mana ñu, ñu kơ či kiblat samgăp manusia, smŭm ta ti pê dŏ tiŭ, dan ti pê mtai nao. Inăn ti pê kŏng dŏ tiŭ, drei kơ anăn jao smiăng ƀai nao mơ̆ng Masjidil Haram, ƀai nao mơ̆ng Kaabah. Dan inăn gai agang kŏng mtai kơ anăn kơ ti pê kŏng mtai kơ anăn kơ gơtao bai ƀŏk nao mơ̆ng tui kĭ plat gai. Hŏ mơ̆n lĕ ñu kơ či lơpĭ kông ao ča. Jadi tua ñu nŭn yơh kơ či lơpĭ kông găng ussisa ala taqwa. Mơ̆n ñu găng pina ñu tui nŏ gơ̆ng gao taat nao pơ Allah Subhanahu wa Taala. Jadi kla ñu kơ Masjidil Aqsa pơ anŭn ñu kơ či kiblat sơngap umat găng tơlâo tơlâo. Jing anŭn faedah ti klâo kơ ñu nŭn yơh, dalam hadis anai, kơ Nabi sallallahu alaihi wasallam hŏ hi ham khă. Ataupun ti hŏ ƀơi ta pŭ siksa hina, ti dalam pŭ ngă nao tuah kơ gai mơ̆ng masjid kông hŏ hi sơpŭt bloh nao. Mơ̆n ñu, gơ̆ ih ƀuh lĕ, kơ Nabi sallallahu alaihi wasallam anuñat brơi drơi ngă tơnơ hŏng ta pŭ siksa hina, kơ anŭn kơ nao tơ mơ̆ng klâo masjid mơ̆n. Jing anŭn kơ gai mơ̆ng klâo masjid anai kơ ti hŏm ta fadilat yua kơ masjid anai ôh. Jing anŭn, anai di antara hơkĕ kông Nabi drơi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hŏ hi čai pơtô mơ̆ pă drơi, biă pôn hŏng ka ngă tơnơ nao tuah masjid rơbâo Allah Subhanahu wa Taala, sang rơbâo Allah Subhanahu wa Taala. Jing anŭn lĕ, sơlai đưm anai kơ, insya Allah, tui akan hi tơm kơ kơ pă waktu kơ sĭt kơ, dan lĕ bơkul kami thi anai nao brơi Ustaz Abdul Manan untuk kơ bơtô kami thi nao kơ. Wallahu a'lam. Assalamualaikum, Tun. Yơh, čô đai. Čô tŏ kơđeng. Ai, Syekh Musa, čăp đai mơ̆n thâo. Tun ti ƀă anai. Anŭn Syekh Musa, čăp đai mơ̆n thâo. Anŭn ih ƀuh lĕ hăng tuan tơkai mơ̆ng kơ anai, ih ƀuh anai hơkeng yơh, anŭn bahagia kami ti tơtông internet bơkăt, siwa bơkăt ra arkul. Anŭn sengkem lai Ustaz tơkai anŭn yơh, Ustaz Musa bin Abdul Azim, tơ̆ng ƀŏk srai pơjơbai sĭt tơtông hŏng Raudhah Syarifah dan fadilat Raudhah hŏng tŏ ti dalam Masjid Nabi sallallahu alaihi wasallam, sengkem lai pun tơtông ƀŏk srai pơjơbai sĭt dalam maudu anai. Falyatafaddal mashkura. Jazakumullahu khairan. Alhamdulillah, lăm anai anŭn yơh pal barakat lu, pal pă hŏng kơ anai, dan pal manfaat pă ong mŭk ti wa, kơ tơti kâo. Kông kơ pŏk kơ win hŏng fadilat Madinah anai mơ̆ng kơ anai. Kông lăn hŏng kơ pŏk kơ mơ̆ng lŏn anŭn yơh, kơ mtai fadilat Madinah anai mơ̆ng kơ anai. Mŭk čem kơ, dan amal hŏng kông yai mơ̆ng fadilat anai kơ ti pơmơ̆n ñu. Yua anŭn, ti dalam Madinah Nabawi anŭn, anŭn yơh mơta, kông ñu kơ anai anŭn, mơta riwayat lĕ ñu anŭn kơ anai, ñu biă sun jemaah, jemaah kơ ti dalam. Dalam hadis anŭn kơ dia hadis kơ ñu biă tơnăng ghaibiyah, ñu biă tơnăng kông hao, wallahu a'lam. Dalam hadis Abi Hurairah radhiyallahu anhu, anna Nabi sallallahu alaihi wasallam qala, minbari raudhah. Assalamualaikum, Musa, yơh čơpai anai. Assalamualaikum. Syekh Musa, sơmlai yơh păng khu čang pê ôh anai. Sơmlai yơh mă. Sơmat pê ôh. Yơh, sơmat pê ôh anai. Mă čơpai mă tŭ. Mă yơh. Dalam hadis kơ Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Ma baina baiti wa minbari rawdatun min riyadil jannah. Minbari ala hawdi, wa minbari ala hawdi." Muttafaqun alaih. Hadis riwayat ñu Imam Bukhari dan Muslim dan Imam Ahmad dan dalam riwayat Ibnu Hibban. Yua anŭn čang Raudhah anai mơ̆ng kơ anai, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda lĕ, maka di antara sang kâo dan mimbar kâo, anŭn yơh ñu či sun jemaah, mơ̆ng sun jemaah tŏ ti dalam, mơ̆ng sun jemaah surga. Dan mimbar kâo ni dŏ ti ngŏ gĕ, dŏ ti ang kâo. Yua anăn čiăng makna mimbar na, sang kâo, Raudhah ni mknei Rasulullah, kơ Rasulullah mjă čơmai mơ̆ng ti tăng ba ñu anăn, anăn yơh ti antara sang Rasulullah. Pơ sang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anăn, anăn yơh ti lbĭ kông Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dŏ, anăn yơh pơtŭp Ummul Mukminin Aisyah radhiyallahu anha, dan kông Rasulullah, kông či lbĭ kông gang tơl Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, či kubur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ti antara kubur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kông kubur mknei anăn yơh či lbĭ či pơtŭp Ummul Mukminin Aisyah radhiyallahu anha, dan ti antara anăn, ti antara mimbar, dan mimbar mknei anăn yơh lbĭ kông Rasulullah sallallahu alaihi wasallam đĭ bai khutbah. Mimbar anăn yơh lbĭ kông Rasulullah sallallahu alaihi wasallam đĭ bai khutbah anăn mknei. Anăn čiăng ti antara lbĭ kông Rasulullah sallam đĭ bai khutbah anăn mknei. Dan pơtŭp Ummul Mukminin Aisyah radhiyallahu anha, kông či kubur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anăn mknei. Anăn yơh čơlah anăn ti antara anăn mknei anăn yơh ñu či gĕ, ñu či sun čơmai mơ̆ng sun čơmai surga. Dŏ ti dlăm riwayat anăn mknei yơh ti hŭm ta čơmai lai kông mnuih nai bai čai lai, Raudhah anăn lbĭ Raudhah anăn mknei fadilat smiăng dŏ ti dlăm ñu anăn mknei afdal čiăng lbĭ kai kai ôh. Kông Rasulullah, kông Ustaz Ahmad Hopau ti mblŏ lai, salat dŏ ti dlăm Masjid Nabi, smiăng dŏ ti dlăm Masjid Nabawi, smiăng dŏ ti dlăm Masjid Nabi anăn mknei, anăn yơh siam či čiăng smiăng dŏ ti masjid kai kai hal pao păng anăn. Maka dŏ ti dlăm Raudhah anăn mknei, ti hŭm ta riwayat lai kông pơčmai lai. Smiăng dŏ ti lbĭ Raudhah anăn mknei, atau ti lbĭ Raudhah anăn mknei dŏ dlăm masjid mknei ñu afdal čiăng lbĭ kai kai. Kyua leh phŏng manusia tŭng bi anăn mknei, mơ̆ng phŏng agam kông muslimin, nao ngă umrah anăn mknei, atau ti bi nao ngă či anăn mknei, nao sgah pơba kâo mhă, kâo mhă kăn, nao sgah dŏ ti lŏ anăn. Bahkan ñu anăn mknei, salat dŏ ti lŏ anăn mknei, maka ti hŭm ta riwayat lai kông pơčmai lai, ñu mda fadilat siam či čiăng nao smiăng dŏ dlăm lbĭ kai dŏ ti dlăm Masjid Nabawi anăn ôh. Kyua ñu hŭm ta nas lai, kông mjă čơmai anăn ôh. Kăn leh, lbĭ anăn mknei či lbĭ kông siam, dan či lbĭ kông barakat, kông riwayat kăn leh ñu anăn mknei či ha sa čđeh lŏ, kông gang pŏk ñu nao mơ̆ng surga, gang pŏk ñu nao dlăm surga wơ̆t, dŏ ti kai kiamat dih. Yua kơ anăn kai, yua kơ Hajarul Aswad, ta pơtao Hajarul Aswad, atau Maqam Ibrahim anăn mknei. Kông ñu anăn mknei, riwayat leh ñu anăn mknei gơ̆ mơ̆ mơ̆ng malaikat anăn mknei mơ̆ mơ̆ng surga mai, dŏ ti kai kiamat, gơ̆ pŏk mơ̆ ñu nao wơ̆t, ni kăn leh mjă mơ̆ng leh kna bi seh ba ñu, ta ñu či dŭm năng kông ăp kông ƀăng, wallahu a'lam, ta gơ̆ anăn mknei ñu mda leh kna ñu yơh hơpă, či sun čơmai leh kna hơpă, ta gang pŏk ñu nao ha čđeh tŭng bi anăn nao ba yơh, atau hơpă, wallahu a'lam. Ti hŭm ta nas lai kông mjă kông čơmai lai anăn ôh, kăn tơ bi ti thâo čơmai lai lbĭ anăn mknei gơ̆, ñu či ha sa lbĭ kông siam kơ dŏ ti ngŏ ƀŏ lŏ anăn mknei, dan či ha sa lbĭ kông hŏ barakat, dan či ha sa lbĭ kông gang riwayat kông leh pơčmai lai, gơ̆ akan hơpŏk ñu nao mơ̆ng surga wơ̆t, wallahu a'lam, wallahu a'lam. Anăn kâo čô rŭm anăn tơ̆ng hŏng fadilat Ar-Raudhah Asy-Syarif. Ta anăn kơ anăn ngai anăn yơh, rơkâo gai Ustaz Abdul Manan. Majlis, rơkâo ŭn tơpun natal Ustaz Musa Abdul Azim. Kông hŏ pơčơbai dan ƀŏ srai mơ̆ng gơ̆ng fadilat siam kơ Ar-Raudhah Asy-Syarifah. Anăn gai, hŏng rơul anăn yơh hulan čăp đam atau rơkâo Ustaz Abdullah bin Ahmad anăn yơh kơ rơkâo bai kơ ƀŏ srai tơ̆ng hŏng fadilat siam kơ mơkŭ ilmu atau pơtô ilmu nao pă gang krai di dalam Masjid An-Nabi sallallahu alaihi wasallam. Rơkâo doa Ustaz. Anăn bismillah, alhamdulillah, anăn hŏ ƀĭn mtam plah ƀăng tơkai ƀăng tông ni gai. Anăn dia hormat dia tun-tun tơkai mknei, ustaz tơkai mknei, kơ hŏ ƀŏ srai tơ̆ng mơ̆ng gơ̆ng pŭ siam kơ kông tơ ti dalam Masjidun Nabi atau Masjid An-Nabawi. Kong đai trai hô hi bok srai ti ka ngom kơnai. Ina gai, trai i mapah sa hadis. Kong hadis năm kơnai nan yơh mong Abu Hurairah gai. Hadis tơlau ko mong Abu Hurairah, nan hadis ni ko mong Abu Hurairah radhiyallahu anhu gai, kong kơt hô lai, kâo hormat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hô sabda lai: من جاء مسجدي هذا لم يأته إلا لخير يتعلمه أو يعلمه فهو بمنزلة المجاهد في سبيل الله. ومن جاء لغير ذلك فهو بمنزلة الرجل ينظر إلى متاع غيره. Hadis ni gai kơ sot pĕ mong Ibnu Majah dan lafaz kơ dalam kitab kat dan ina gai Imam Ahmad dan Ibnu Hibban dan Al-Hakim dan kat-kat. Inan hadis ni Imam Al-Hakim kat lah hadis ni kơ hadis sahih, kong đai tui riak syarat kong hadis nan yơh tui riak syarat Imam Bukhari dan Imam Muslim dan inan gai ong Imam Az-Zahabi kơ hô lai jauh kat nan gai. Dan inan gai Imam Al-Albani rahimahullah kơ hô pơjak lai hadis ni či berpin hadis kong sahih. Makna hadis kong tơ hô pok mơknai nan yơh, من جاء مسجدي هذا, bi makna lah hai hai yơh kong ñu mai ti dalam masjid ni. Ñu tơmơ mai ti dalam masjid ni, لم يأته إلا لخير, ñu mai ti mơtê ƀơ̆ng nong, melainkan ƀơ̆ng nong ñu nan kơ khan hô siam. ليتعلم أو يعلمه. ليتعلمه أو يعلمه. Mai nan đa mai mai mơkŭ pai, atau đa mai mai pơtô pai. فهو بمنزلة المجاهد في سبيل الله. Inan, hâu sơngam ñu mơknai, đơ̆m nai ñu mơknai nan kơ manzilah, đơ̆m nai gang kong jihad ti dalam sabilillah. Ônai lah pah nyak, pah la ñu, fadilat ñu, ƀu siam kơ ñu mơknai nan, sơmô hŏng gang jihad ti dalam sabilillah. ومن جاء لغير ذلك, bơsĭn jơ gang lai yơh kong mai, pơmta ƀơ̆ng nong, krai mong ƀơ̆ng nong, kong sơpăt kah ngŏ mơknai nan, فهو بمنزلة الرجل ينظر إلى متاع غيره. Akhi kong hâu sơngam ñu, tơtul pă ñu mơknai nan, nan yơh seolah yau kơ sa ôgang lakai, kong đai ñu iĕ nao pă tơgăp ao rơbŏh gang krai. Cho nên tui riak hadis ni, bơnjek mong đơ̆m lai, mong fadilat, ƀu kŭ pai, atau ƀu pơtô pai, ti dalam masjid Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bơ tơgai dŏng pih kâo hô pơr mơdŭm ñu gai lĕ, ƀu mơkŭ ilmu, ƀu pơtô pai, kơnai kơ hô pah la ti sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala, tui jơ ti pơtô tŏ ti mah lai kơ hô pah la prŏng ti sisi Allah gai. Kơ yua kơ hô pơr mơdŭm lŏ lĕ, hô sơmô khiŭp kơ ôh, rơbiêng gang kong thâo, dan gang ti hô thâo ôh. Bơ gang kong kŭ ilmu nan gai, lŏ lŏ hadis kong tơ phen mai bloh lĕ gang kong pơƀuôn sơnăng jơlan đa mai tŏ kŭ ilmu nan kơ Allah Subhanahu wa Ta'ala pơƀuôn jơlan sơngam sa ôgang nan đa mai nao mong syurga gai. Bơ gang kong kŭ ilmu mơknai nan, nah, malaikat dan makhluk lŏ lŏ lŏm eng wă thâo mơknai nan tŏng kâo ang Allah Subhanahu wa Ta'ala, bơ gang mơknai nan hô siam kơ. Dan kai kai nan kai. Inan, jơ tu tơ ƀu mơkŭ pai, atau ƀu pơtô pai, kơ hâu đơ̆m lai, hâu fadilat siam kơ mong Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lebih-lebih nao kơ ti dalam masjid Nabi sallallahu alaihi wasallam, jơ lơpĭ kong đai hâu đơ̆m lai srap, kong đai jơ lĕ sơmbai tơ smiang hă ƀăng, sơmô dŏ 1000 waktô, atau 1000 ƀăng smiang ti pi kai kai, melainkan masjid Nabi. Melainkan masjid Makkah. Atau Masjid Al-Aqsa ti riwayat nơ̆ng mai. Inan bơnjek khan lĕ, bơ khan lĕ, ƀu mơkŭ pai ti dalam ni, hâu nŭ đơ̆m lai prŏng pi pai, yua kơ tơgai mơjai, ti kơ ngŏ plŏm kơnai, hadis kong Nabi sallallahu alaihi wasallam khan kơ mơknai lĕ, đơ̆m lai rơbŏh ñu, tơgai mai ƀơ̆ng nong siam khan mai mơkŭ pai, atau mai pơtô pai, mơknai nan kơ pah la ñu, kơ sơmô dŏ gang jihad ti dalam sabilillah. Đơ̆m lai rơbŏh tơgai pai ni kơ đơ̆m lai jihad dalam sabilillah. Pơntai pơtui nao wă, bơsĭn jơ tơgai mơknai mai hô kăn ƀơ̆ng nong mai mơkŭ ôh, nao mơknai hô kăn khan mơkŭ ôh, atau khan pơtô gang ôh gai, cho nên fadilat ñu, yua lĕ tơgai nao smiang, kơ hô pah la smiang thâo na nao, yua kơ tơ hô sơpăt ti kơ ngŏ plŏm. Pơntai pah la sơngam siam jơ nin kai, kơ hông tê ôh. Seolah yua kơ ti dalam hadis, khan lĕ bơ seolah yua kơ bơkul hơgang, ñu iĕ nao pă tơgăp ao rơbŏh hơtian ñu, yani hơtian ñu kong krai mong tơgăp ñu. Cho nên tơ iĕ nao pă tơgăp gang, sô lĕ ta tơgăp hô kĭ mai. Bơsĭn jơ tơgai iĕ nao pă tơgăp gang krai mơknai hô tơtŭm tơ iĕ ñu, pơntai tơ hô ai mư̆ tơgăp nan mai sang jơ̆ng ôh, hô ai mư̆ tơgăp nan ngă čơkăm sĕt rơbŏh tơ ôh. Bi makna lĕ kơ tơ hô jôm ôh. Jơ lĕ tơ tơmơ nao, đa mai ăn, đa mai nao sơbai lŏm nan kơ hô thâo mơna yua kơ tơgai iĕ lŏ nao hô tơtŭm hă ƀŏh tŭm ta. Akhi kong tơgai ƀŏh tŭm ta kŏ tơgai kơ đưn nan yơh riak pah la ñu, kŏ gŏng tơgai mơknai kơ tê ôh. Anăn hasa hadis anei mtri ƀơ̆ng hai lĕ kŭ ti tơlăm masjid anăn, atâo kŭ tâo pĕ ti tơlăm masjid anăn, hŏ đơmlai prŏng pĭ pĕ ti sisi Allah Subhanahu wa Taala. Kơ smô hŏng gang kŏng nao jihad ti tơlăm sabilillah. Anei jing hasa hadis kŏng pnă, kŏng nao pŏk pă tơ anei. Sơng khơm lĕ hŏ manfaat samrap kăm pih kâo. Wallahu a'lam. Yua anăn gai kăm thi ƀă gai ƀuh lĕ Ustaz Abdul Manan, pă mlam anei, siwa ƀă gai, ya hŏ sô rơlun. Yua anăn sơng khơm, dan hơgăp lĕ ôh mai mi wăt tes ai tơpih păng tŏ, ti dan păng anăn, harap ah pơlô lom ah. Dan tơƀŏ ta nao kăn gai, anăn yơh, lĕ kâo nao pă Ustaz Salahuddin. Anăn sơng khơm lĕ Ustaz tŏng ƀŏ srai, tơtông hŏng čơmlai sat gai, anăn yơh tơtông fadilat smiăng tŏ ti masjid Quba. Kŏng masjid anei gai tŏ lăm đồng bằng atâo ti krŏng Madinah gai. Pơntai masjid anei kơ tŏ đồng bằng hasa kŏng noh hasit mơ̆ng masjid Nabi ai. Ta ñu hŏ fadilat yơh pơ sơng khơm lĕ Ustaz tŏng ƀŏ srai pă čơbah pă mơ̆ anei. Falyatafaddal mashkura. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Anăn, kơ mơtam kơ hơbăk kơ pia puăn hŏng paka-paka ataupun kơ mjai mơ̆ng fadilat Madinah Al-Munawwarah. Anăn di antara fadilat ti kđai Madinah Al-Munawwarah kơ, yua anăn yơh fadilat smiăng tŏ ti Masjid Quba. Anăn Masjid Quba pơ anăn ñu kơ či hasa masjid kŏng đoh tah ñu mơ̆ng Masjid Nabi pơ anăn lơbih gang 3 klâo lô ataupun 4 klâo lô lơbih gang. Dan ñu kơ či hasa masjid kŏng kơ gang bina ñu, gang sang sŏng ñu, ti ngŏ pŭ taqwa huĭ nao pă Allah Subhanahu wa Taala. Dan ñu kơ či awal masjid kŏng Nabi drei Muhammad sallallahu alaihi wasallam hŏ wi sang sŏng tŏ ti Madinah. Anăn masjid kŏng Nabi drei Muhammad sallallahu alaihi wasallam sang sŏng tơlâo gang, ñu anăn yơh Masjid Quba. Nah, hŏ kăn Masjid Nabawi ôh, Masjid Nabawi pơ anăn kơ kăt sang sŏng hơtai mơ̆ng Masjid Quba. Anăn ti pê kŏng Nabi drei Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan phŏng sahabat pơ anăn hŏ hijrah mơ̆ng tơk đei Mekah, nao tal, nao Al-Madinah pơ anăn. Mơ̆ng ñu ti pê kŏng nao tal tơk đei Madinah, Nabi sallallahu alaihi wasallam kăt sơmră tŏ ti kawasan Quba anăn tŏ nao kăt ngă masjid pơ anăn, nah, Masjid Quba. Dan drei ih ƀuh lĕ Masjid Quba anei ñu kơ či hasa masjid kŏng Nabi drei Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mơ̆ng ñu di antara masjid kŏng Nabi drei Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mơ̆ tră hŏng ñu wai. Kơ yua mơta riwayat, ñu anăn yơh hadis mơ̆ng Abdullah bin Umar kơ lĕ pơ, كان النبي صلى الله عليه وسلم يأتي مسجد قباء كل سبت ماشيا وراكبا. Anăn, di dalam hadis anei kơ Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma kăt hŏ pơčbai khan lĕ mơta yơh Nabi drei Muhammad sallallahu alaihi wasallam kơ anăn, kơ kăt nao Masjid Quba pơ anăn găl găl hơgai anăn čar, kăt nao pơ anăn, kadang-kadang kăt nao pă, dan kadang-kadang kăt nao đei prăp đei. Hŏ mơ̆ng lĕ kăt nao găl găl sapada. Hŏ mơ̆ng lĕ, ñu di antara masjid kŏng mơta fadilat siam kơ mơ̆ng Allah Subhanahu wa Taala. Dan di dalam hasa hadis, Nabi sallallahu alaihi wasallam kăt hŏ bersabda lĕ, من تطهر في بيته ثم أتى مسجد قباء فصلى فيه صلاة كان له كأجر عمرة. Hadis riwayat ñu Ibnu Majah. Lăng ñu lĕ, aga hlei yơh kŏng ñu pah čih gŭ mơ̆ng sang tơnŏ rơbah ñu, yakni ñu mơ̆ ia smiăng kơ anăn mơ̆ng sang tơnŏ rơbah ñu, lơpi-lơpi rơbah ñu, hơtai mơ̆ng anăn ñu nao Masjid Quba. فصلى فيه صلاة, maka ñu hŏ smiăng, hasa smiăng, hasa pŭ smiăng pơ anăn, smô mơta smiăng sunat ataupun smiăng fardu kơđah. Anăn ta mơ̆ng ulama kơ lĕ, Nabi sallallahu alaihi wasallam pơčia dalam hadis anei kơ صلاة. Hŏ mơ̆ng lĕ صلاة pơ anei kơ ñu umum, smô mơta smiăng sunat ataupun smiăng fardu. Tơlơi mơta sa riwayat kơ lĕ, smiăng sunat. Yua mơta lĕ فصلى فيه ركعتين. Anăn ñu khilaf di antara lafaz hadis. Pơnta ala kulli hal, ƀu tŭ ƀai či ƀu đa sơmkhan ñu kơ smiăng. Brei mŭ ih smiăng, mơ̆ng pi tŏ rơbŏ drei, sang tơnŏ tŏ rơbŏ drei kơ anăn. Hơtai mơ̆ng anăn drei nao smiăng, ƀăng smiăng tŏ ti masjid Quba anăn, kana lahu ka ajri umrah. Mơta yơh sum gam kăt ƀơi anăn yua kơ ngă, mơ̆ng anăn ñu pahla ñu yua kơ ngă umrah. Jing anăn, Allah Taala brei pahla smâo hŏng umrah. Jing anăn, bơ snăn jing lĕ drei ngă umrah, kơ drei kơ anăn djŏ nao ngă ñu tŏ ti Makkah Al-Mukarramah, kơ drei kơ anăn ta tawaf, tawaf jum ƀing Ka'bah kơ anăn tơjuh jum, dan drei kơ anăn sa'i di antara čar Safa dan Marwah kơ anăn tơjuh jum. Dan drei ta kă ƀô̆, ta kă pi nao dan drei rơksa kơ pi mơ̆ng mahzuratil ihram, mơ̆ng kăp kơ kông găng ham khă ti pêl tŏ lăm ihram anăn. Tơlơi Allah Subhanahu wa Taala brei pahla drei smâo hŏng ngă umrah drei. Sum ngă arăng hlei yơh kông kăt pơhơčih gŭ mơ̆ng sang rơbŏ kăt, kăt mŭ ih smiăng mơ̆ng sang rơbŏ kăt, dan kăt nao smiăng tŏ ti masjid Quba kơ anăn. Dan kơ ih nao pă sa ayat, kơ mơnơ̆ng mơ̆ng ulama tafsir lĕ, gah pơtrăn ñu kơ anăn kơ ti ngŏ masjid Quba. Neh, sa ayat kông Allah Subhanahu wa Taala hŏ firman lĕ, لمسجد أسس على التقوى من أول يوم أحق أن تقوم فيه، فيه رجال يحبون أن يتطهروا والله يحب المطهرين. Leh ñu lĕ, sa biă biă masjid Quba, kông gah hŏ bina ñu ti ngŏ pŭ taqwa min awwal yaum, mơ̆ng awal hơgei. Lŏ nao Allah Taala lĕ kơ, أحق أن تقوم فيه, mơ̆ng ñu ñu tăt lăp pê djŏ hŏ smiăng tŏ ti tơlam ñu. Neh, mơ̆ng Allah Taala khitab nao pă Nabi drei Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ha? Lŏ nao kơ فيه رجال يحبون أن يتطهروا. Tŏ ti tơlam ñu anăn gai kơ mơta arăng kông phao ñu gơnam khăn pơhơčih gŭ, والله يحب المطهرين. Dan Allah anăn ñu gơnam nao pă arăng kông hơčih sơăi. Jing anăn, mơta hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, ñu anăn yơh hadis mơ̆ng Sa'ad bin Abi Waqqas, أنه قال, sa biă biă kăt hŏ mơyang lĕ, Nabi sallallahu alaihi wasallam hŏ bersabda lĕ, لأن أصلي في مسجد قباء ركعتين أحب إلي من أن آتي ببيت المقدس مرتين. Sa'ad bin Abi Waqqas, sa biă biă kăt hŏ mơyang lĕ, sa biă biă kâo smiăng, yakni smiăng tŏ ti masjid Quba kơ anăn, ركعتين, dua rakaat kơ anăn, kơ phŏt phŏt gơnam ƀai pă kâo čiăng mơ̆ng kâo nao Baitul Maqdis dua ƀăng nao. Ôh, anei lĕ, nao Baitul Maqdis kơ anăn dua ƀăng nao. Anei pơčĕ khan lĕ, Masjid Quba kơ anăn ñu ti antara masjid kông mơta fadilat siam kơ mơ̆ng Allah Subhanahu wa Taala. Dan lăn sleh, dunia ka sekian ya lăn da ka, ti akan hi tam ka ke, dan lăn pơkul kăm witi ni nao ƀai Ustaz Abdul Manan, falyatafaddal. Assalamualaikum, tuan, assalamualaikum. Oh, ya, anăn yơh, kông hŏ ƀă srai oleh Ustaz Salahuddin. Tơtŏng hŏng fadilat siam kơ anăn yơh smiăng ti Masjid Quba. Kông fadilat ñu kuŏng ƀiă ƀiă anăn yơh Nabi sallallahu alaihi wasallam mơ̆ tơgao pă ñu tơña kăt nao ti masjid anăn anăn yơh găl găl gai ča, gai Sabtu. Tơña anăn gai yua kơ gai hŏ măt bloh lĕ anăn yơh, pin lĕ gai smiăng mơh anăn smâo hŏng pahla ngă umrah. Anăn fadilat siam kơ ñu pơgŏng ƀiă ƀiă. Pơtăp mă kơ anăn yơh tơgai hŏ mơta jum ti klao anăn yơh, tơgai čăp đam hŏng Ustaz Musa bin Abdul Aziz kơ anăn yơh. Lơkâo Ustaz ƀă srai mơ̆ng gơ̆ng pŭ pă Haram Al-Madinah Al-Munawwarah. Yakni pŭ hormat, tơña anăn gai găng pă Haram ngă ka čhŭ čhŏng dơlăm atâo pơhŏk tơgah kâo ti Al-Madinatul Munawwarah. Anăn lơkâo brei Ustaz bŏ srai. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah, nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Yua anăn brei mơtao tong biă ƀing trước đây alŭ Madinah Munawwarah. Madinah Haram Al-Haramain, Al-Haramain, Al-Haramain. Lŏ đe sa kơ tŏ ti dram nkai Saudi anăn nkai, yua anăn yơh tŏ ti dram nkai Saudi, anăn yơh ta tua lơpi kông Al-Haramain. Tua lơpi anăn kông lŏ kông gang haram tŏ ti Madinah Al-Munawwarah, dan lŏ kông gang pai haram tŏ ti Makkatul Mukarramah. Yua anăn yua kơ ta ka kơmnăt tŏ ti dram lŏ Madinah anăn kơ mơ̆ng ñu tŏ tlŭm kơwang đơh lai, kông či lŏ haram. Dan tŏ ti Mekah anăn kơwang đơh lai, tŏ tlŭm kơwang lŏ đơh lai, kông či lŏ gah haram. Haram, lŏ gah pah haram, hai či gah haram, kơmnăt đai anăn mơ̆ng kơnai. Kơmnăt pă riven, atâo tŭm hôm pơtei đei, kông lơpi, kông pah haram anăn mơ̆ng kơnai. Ƀu maksud gang pah haram anăn mơ̆ng kơnai, pah haram ti ngŏ kơ. Insya Allah, ti čô rum tơm pi kâo ăn tŏ ti mơ̆ faidah pă čơmanh ni. Yua anăn tŏ ti dram lŏ Madinah anăn, hơget lĕ Madinah tŏng pi anăn mơ̆ng kơnai anăn, ƀu ñu anăn mơ̆ng kơnai kơ. Tơk đei Madinah tŏng pi anăn mơ̆ng kơnai anăn, gah sĭt tai či tơk đei kông pah haram tŏng pi anăn ôh. Blŏ nao, maksud kông gang pah haram anăn mơ̆ng kơnai, anăn yơh, ăn tŏ tơtul hŏ kơ, či lơpi kông aman săn. Gang pah haram hŏ brei ƀơ̆ng kơ čơlai čŏl tŏ dram ñu ôh, haram hŏ brei pơhŏk tơgah găp ôh, ƀơ̆ng kơ phĭp bơ̆k ƀô čơlai čŏl ôh tŏ dram ñu. Yua anăn ta lŏ Madinah anăn tŭm hôm kông gang pah haram anăn kơnai anăn tŭm hôm ñu đơh lai mơ̆ng tŭm lai anăn tal tŭm lai tal hai kông gang kông pah haram ñu. Yua anăn ti ih mă pă hadis anăn yơh hadis mơ̆ng Abdullah bin Zaid radhiyallahu anhu. عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إن إبراهيم حرم مكة ودعا لها، وحرمت المدينة كما حرم إبراهيم مكة، ودعوت لها بمدها وصاعها مثل ما إبراهيم عليه السلام لمكة. Anăn tŏ dram hadis mơ̆ng kơnai, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hŏ pơčơmai lĕ. Sebab Nabi Ibrahim alaihi salatu wassalam hŏ pah haram, hŏ hĭ čĕ đai kơmnăt pă lŏ Mekah anăn. Lŏ Mekah kông mơta Ka'bah al-Musharrafah, kông či lŏ kông afdal buq'ah anăn mơ̆ng kơnai. Hŏ kăn lĕ ha Mekah tŏng pi anăn mơ̆ng kơnai anăn, ñu sĭt tai či lŏ kông haram anăn ñu mơta đai kơmnăt pă ñu. Yua anăn čang Madinah ti lĕ ta đai kơmnăt kông mă tŏ ti Madinah anăn kơnai hai gang kông pah haram tŏ dram hadis ni Nabi lĕ ƀă lĕ, وحرمت المدينة. Nabi kơ lĕ dan kâo ni anăn či gang kông kơ, či gang kông čĕ đai kơmnăt lŏ haram tŏ ti Madinah al-Munawwarah anăn mơ̆ng kơnai. Yua kơ Nabi Ibrahim alaihi salam hŏ hĭ čĕ đai kơmnăt tŏ ti lŏ Mekah anăn ngai. Dan Nabi lĕ, dan Nabi sallallahu alaihi wasallam lơkâo doa brei kơ lŏ Mekah, lŏ Madinah anăn mơ̆ng kơnai tŏ ti dram pŭ plei srei phong kơ tŏng ñu. Anăn yơh al-mud, al-mud anăn mơ̆ng kơnai yơh ha kơđom. Anăn ha kơđom anăn mơ̆ng kơnai dram pŭ plei srei atâo pŭ mơ̆ng anăn ƀơ̆ng huă anăn mơ̆ng kơnai. Anăn yơh Nabi lơkâo doa hŏ pơ hŏ barakat tŏ ti dram ha kơđom phong kơ ñu, dan tŏ ti dram kơmbual ha ktang phong kơ tŏng ñu ha sŏ, ha sŏ anăn mơ̆ng kơnai anăn yơh. Ñu anăn mơ̆ng kơnai pă kơđom, pă kơđom thâo mơ̆ anăn, mơ̆ng kơđom agang kông či hŭ sĭt đai ôh, dan agang kông kông đai ôh, kông lĕ pô gang ñu hŏng ta ktei anăn mơ̆ng kơnai dua klô, mơ̆ khăm dua klô, mơ̆ khăm anăn mơ̆ng kơnai. Yua anăn mul hai dan hikmat kơ kông gang pah haram, kông Nabi sallallahu alaihi wasallam pah haram čĕ đai kơ, pah haram anăn mơ̆ng kơnai maksud ñu pah haram ti ngŏ kơ. Čang lĕ pah haram anăn mơ̆ng kơnai kơ pah haram tŏng pi mơ̆ng tŏng pơka kông maksiat, ka kông dosa. Tetapi pah haram ni thêm kơ ti ngŏ, tŏ ngŏ pơka kông, tŏ ngŏ pơka ha jumnuôn. Kông ăn tŏ gak sa, gŏk gak sa សន្តិភាព, mtŏ gak sa amăng សន្ទុតា, nao pă manusia kông tŏ tlam lŏ lăn năn, ya. Assalamualaikum. Assalam warahmatullah. Nang tuan. Nanya, nanya itu tuan, te asih dah. Kalau mai បញ្ហា. Ya. Rasulullah sallam pơharam tơ ti lŏ Madinah năm kơnai năn yơh, ntŏ pơtăl, ntŏ brei hô tơ ti tlam lŏ năm kơnai hô amăng សន្ទុតា, hô tơ nao pă manusia kông tŭ tơ ti tlam ñu, dan jăm brem pơtăng kông tŭ tơ ti tlam lŏ lăn năn, dan phăn kiao tao kông tơ ti tlam ñu năm kơnai. Ñu năm ta đai tơ ti tlam lŏ Madinah, kông Nabi sallallahu alaihi wasallam pơharam ñu năm kơnai năn đai kông đai ñu năn tŭm lai, mơ̆ng tŭm lai ƀiă tal tŭm lai. Tŭm hŭm lŏ năn ñu đơ nai. Nabi sallallahu alaihi wasallam hô pơsabda lĕ, إني أحرم ما بين لابتي المدينة أن يقطع غذاؤها أو يقتل صيدها. Ñu năn jing Nabi lĕ, pĕ pơkăt kâo ñu năn pơharam, hô pơharam ti antara ما بين لابتي المدينة. Pô nao ما بين لابتي المدينة, năn yơh, maksud ñu năn, năn yơh ti antara pŭk tao čŭ kông kah. Mana ñu pŭk tao pĕ khăng kơt dan pŭk tao kông tŏ pĕ khăng lĕč mơ̆ng Madinah năm kơnai năn. Nabi čai lăm ƀai dah ti antara pŭk tao čŭ tŏ pĕ kah, phiă khăng kơt năm kơnai. Ƀiă nao tal phiă khăng lĕč năm kơnai, mơ̆ng pŭk tao čŭ kông tŏ kah năm kơnai. Maka ñu năm kơnai či lŏ kông haram. Dan tơ ti tlam riwayat kai năn yơh, ti antara čă Al-Ain. Kông tŏ ti Madinah kơnai či čă kông pi kơnai năn yơh čă pĕ khăng čơng, pĕ khăng tơƀông năn. Năn yơh ti antara čă Al-Ain dan čă Thur. Čă Ain dan čă Thur, maka ti čơlah năn. Pĕ khăng kơt năn yơh mơ̆ng pŭk tao čŭ năm mơ̆ng kơnai, ƀiă nao tal pĕ khăng lĕč mơ̆ng pŭk tao čŭ, dan pĕ khăng čơng nao pă pĕ khăng tơƀông năm kơnai năn yơh mơ̆ng ti antara čă Al-Ain, ƀiă nao tal Al-Thur, năn yơh ti antara čơlah năn, năn yơh tơ ti tlam lŏ Madinah năm kơnai năn yơh či lŏ kông haram. Ñu năn tơ ti tlam lŏ năm kơnai năn yơh gang pơharam nao pă gang kông tơ ti tlam lŏ năn, čui yơh nao pĕ phăn kiao pơtao, atâo tăk phăn kiao pơtao, pui phăn kiao pơtao hŏng ti hô pơsah pơsai, hŏng ti hô mơ̆ phai dah kơ pơsah pơsai, atâo pĕ ñu pơsah pơsai, atâo nao pơrmanh čem brem kông tŭ tơ ti tlam lŏ lăn năm kơnai, năn yơh tơ ti tlam čơlah Madinah năm kơnai, tơ ti tlam čơlah lŏ kông Rasulullah sallallahu alaihi wasallam haram năm kơnai, năn yơh ñu năm kơnai, ñu čim ka kông gah haram. Năn yơh kơnai, tơ ti tlam maksud kông Rasulullah sallallahu alaihi wasallam čĕ đai kông năp ti antara lŏ Madinah năn kông či lŏ haram năm kơnai, năn yơh pơharam hô pĕ kơ o, pơhŏ tơgah o, zalim ngŏ kâo o. Tơ pi năm kơnai, ntŏ pơtăl សន្តិភាព, brei kơ nư̆ manusia atâo čem brem, atâo phăn kiao pơtao kông tŭ tlam čơlah, tơ ti tlam lŏ lăn năm kơnai. Ñu năn jing tơkai pap ñu mơ̆, năn yơh pơharam lŏ Madinah năm kơnai, năn yơh pă đai kông năp kông Rasulullah sallam pơharam tơ ti tlam lŏ Madinah năm kơnai kông kơ ñu lĕ Al-Haram Al-Madani năn. Năn yơh tŏ pĕ khăng, pĕ kah êkei gŭ, nao ƀiă tal pĕ kah êkei kmâo năm kơnai, năn yơh ti antara Al-Harratan, Labatain, ma baina Labatain, năn yơh huma Al-Harratan Asy-Syarqiyyah wal-Gharbiyah. Al-Harratan năn yơh pŭk tao čŭ kông tŏ pĕ kah khăng kơt, pĕ kah êkei gŭ, ƀiă nao tal čơpă tao čŭ pĕ kah êkei kmâo. Ri ai pĕ kah khăng tơƀông năn yơh ti antara čă Ain dan ti antara, ƀiă nao tal čă Thur. Kông či čă kông gang ma'ruf kông gang thâo kưn čơmai năm kơnai. Dan maksud atâo hikmat kông gang pơharam năm kơnai năn yơh, Čuê yơ nao pơrmai. Nao pơrmai tun gim binatang, tŏ ti dram lŏ lăn lăn, atau koh phăn kiao pơtao, atau pơhŏ tơga, atau ngă mơ̆ng mơtum pơka kông pơgai pơăl, pơgai čala čol, tŏ nao pă bu ruh nao, tŏ ti dram lŏ lăn lăn, ñu či pơka kông haram. Wal pă kiao pơtao, atau nao tuah pơrmai tun gim năm kơnai, ñu či gơ̆ng pơka kông halal, tetapi tŏ ti dram lŏ haram năm kơnai, maka ñu năm kơnai haram, gơ̆ng tun bilia tông pi, dara plai yơ tŏ ti dram čem kông yao gơ̆ng pơrmai năm kơnai, ñu tŏ ti dram lŏ kông haram năm kơnai, maka ñu năm kơnai gĕ haram, gĕ năm kơnai gĕ pơrmai ñu. Kâo čô kông đe ni, yah đa yah sa tơm ta čem lai kông pơthaim, tŏ ti dram čem lai ni hŏ kâo pơthaim, ăm tŏ pơtal faedah năm kơnai pơ ñu hŏ kăn tơlô, nao pă ong mŭk mi wa tơgai kông kông tŏ ti dan. والله أعلم، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Lơkao un tơpun nơtăl Ustaz Musa, kông hŏ ƀŏ srai, đe tong hŏng pru pơharam tơnah ia kông mulia, kông mơta fadilat sem kơ lô, năn yơ Al-Madinatul Munawwarah, năn yơ mơ̆ng gơ̆ng gao pru pơharam năn pă hơkĕ mơnưng, ta ñu năn ngai dia hŭ tŭm hŭm atau khnat kông Nabi sallallahu alaihi wasallam hŏ kơmnăt năn yơ di antara pơtao čŭ atau sa rơđah čŭ, gah ka ê gai tơkŏ, ta ñu năn gai, gah ka ê gai tơmơ̆, kông tŏ mơnăn ñu mơta pô pơtao atau rơđah sbao čŭ yua kơ pui ƀơ̆ng ta ñu năn gai, di antara čă Air dan čă Athaur. Inăn tơgah hŭ thao mơ̆ng gơ̆ng gao kông Nabi sallallahu alaihi wasallam hŏ pơharam dan čơmnot kông Ustaz hŏ pă bloh năn. Ta ñu năn gai, tơgai tơlăp nơtăl Ustaz Ahmad bin Abdullah wă năn yơ đe tong hŏng pru kapia Al-Madinatul Munawwarah năn yơ mơ̆ng Ad-Dajjal. Tơgah thao yơ lĕ, tơgah hŏ maklum yơ lĕ Dajjal či hasa fitnah. Ñu năn, ñu mai năn, năn yơ či fitnah, či pla kông kông pă nư manusia, mai pă umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ti akhir zaman. Inăn ñu mai năn kơ ñu ai pơgai tơgai ƀoh surga atau neraka kông di dalam pru cobaan ñu năn. Ta ñu năn gai mơta gơ̆ng gao kông đe tong hŏng Dajjal năn lô lô. Tetapi tơgai mơyai mơ̆ng gơ̆ng gao năn yơ Allah Subhanahu wa Ta'ala kapia Al-Madinah năn yơ hŏ pơgai Dajjal tơmơ̆, kâo Ustaz ƀŏ srai gơ̆ng ni si. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah, amma ba'd. Alhamdulillah, wabil mata amkah bang tơkai di dalam majlis ni kông. Năn, alhamdulillah, ong mai mi wa tơsai tông pi, gai tông pi, kan dal bi mlam yơ gai, nam kanai yơ hŏ pă, yơ hŏ nui ong tông pi, gai tông pi, ƀŏ srai mơ̆ng gơ̆ng gao kông bă ƀĭn di dalam tơnah ia Al-Madinah Munawwarah. Yua kơ Ustaz Musa kơ đah pơm kơnai năn yơ tơnah ia Al-Madinah Al-Munawwarah, ñu ta pnai pơgŏng rơbah ñu, mơ̆ng tơdơi năm kơnai. Ñu ta pơgŏng rơbah ñu, kông Allah Subhanahu wa Ta'ala pơharam tơnah ia năn. Inăn pru pơharam năm kơnai năn mơ̆ng pơka maksiat sini-sini, di teh ñu, lŏng tơnah pru pơharam năn gai, gơ̆ng pơharam mơ̆ng pru pơmtai kơ nao mai, dan kơ nao kơ, di dalam gơ̆ng gao kông tun gah hŏ pă bloh mơ̆ng kơnai. Dan ñu năn gai hơkĕ kông kăn ta afdal ñu năn gai kông kăn ta pisah sơmgăp tơdơi Mekah atau tơdơi Madinah. Inăn tơdơi kông đai tŏ mơlĕ pru krŭp krong, mơlĕ pru thai gak sa rơbah Allah Subhanahu wa Ta'ala či pisah ñu năn kơ Mekah hŏng Al-Madinah. Pơntai pă mlam ni năn yơ kơ mơ̆ tơdơi Al-Madinah Al-Munawwarah. Inăn dih mă pơhasa hadis, đăm ƀai pơčĕ mơ̆ng pơtang atau mnah mnang lĕ, lŏ ia tơnah Mekah, tơnah Madinah năn ñu hŏ đăm lai yơ pơ. Inăn dih mă pă tơnah ia Madinah ƀăng. Hasa hadis mơ̆ng Anas bin Malik radhiyallahu anhu, Nabi sallallahu alaihi wasallam sabda lai, "Laisa min baladin illa sayata'uhu dajjal, illa Makkah wal Madinah." ليس له من نقابها نقب إلا عليه الملائكة صافين يحرسونها. ثم ترجف المدينة بأهلها ثلاث رجفات، فيخرج الله كل كافر ومنافق. Hadis mơ̆ng Imam Al-Bukhari dan Imam Muslim. Nabi sallallahu alaihi wasallam hŏ sabda laĭ, ti mơta ôh tơnơ̆ng êa lai ha sa, melainkan Dajjal mơkơnai anŭn ñu ăt tơmơ̆ hâo. Lơ̆k leng tai tơnơ̆ng êa Makkah dan tơnơ̆ng êa Madinah mơ̆n. Kŏng ti mơta ôh ploh sơmngăp tơmơ̆ atâo pah ƀăng sơmngăp tơmơ̆, melainkan ti pah ƀăng anŭn mơta malaikat triêm sơmngăp, gĭp jua sơmngăp, kơpi atâo gaksa pă ñu. Yua anŭn, mơta čơmnĕč anai, ih ƀuh laĭ, tơnơ̆ng êa ngŏ ƀô̆ lŏ anai. Dajjal hâo samăt phiêp ăt tơmơ̆ nao tal tơnơ̆ng êa anŭn tuh čơ mơnuih anŭn dŏ ti ploh lai kơđeh. Melainkan tơnơ̆ng êa dua kŏt, kŏng Dajjal hâo kuasa tơmơ̆ nao tal pă ñu ôh. Kŏng anŭn dŏ lăm đen kơmnăt, kŏng gah pah răm sơmngăp Dajjal. Tơnơ̆ng êa tơ̆ng dua anŭn yua dŏ lăm hadis anai anŭn yơh tơnơ̆ng êa Makkah. Pơ Makkah anŭn kơ ñu mơta pơgŏm rơbah ñu gai. Mơta pơgŏm rơbah ñu yua kơ Madinah, kŏng Ustaz Musa hŏ pŏk mơkơnai anŭn, kơ jŏ kơ ngŏ anŭn pơgŏm ñu dŏ ti antara pơtao čư̆ dua pŏk. Atâo iâu laĭ pơtao, kŏng đa pui ƀơ̆ng tơlâo anŭn. Lŏ nao ti antara gai, čơ̆ng tơƀông ƀah ñu mơkơnai ti antara čư̆ dua pŏk, anŭn yơh čư̆ Ir, hăng čư̆ Tur. Yua anŭn sŏt tơm ta pơgŏm. Lŏ nao kăn tơ čơƀaih kăn tơ sơnăng nao kơ ti zaman gai anai, yua laĭ tơ hŏk pơkăt nao đơ̆m ƀon anŭn kơnai, tơ ai ƀuh plă sa kŏng đa kơ tăng tơ čĕ ti prŏm đan anai laĭ, đơ̆m ƀon, nă, đơ̆m ƀon kơ, đơ̆m ƀon lŏ haram. Rĭ kơ tơpĕ mơ̆ng đơ̆m ƀon lŏ haram. Makkah kơ čĕ yua anŭn, dŏ Madinah kơ čĕ anŭn. Tơ pơgŏm rơbah ñu pơtao pŭng pŭng kŏng kơ člă, lŏ nao đăm ƀai bơjă khan laĭ, gai tơmơ̆ lăm lŏ haram yơh, atâo gai kơnai tơpĕ mơ̆ng lŏ haram yơh. Yua anŭn, tian tian tŏng pih kŏng lŏ hormat, yua laĭ găng kŏng pơseh ñu, găng kŏng hŏ nao ngă či anŭn tañ tơ ƀuh. Nă, pơseh yua kơ găng kŏng tiêng nao ngă umrah dŏ ti masjid Aisyah, rĭ kơ masjid Tan'im kơ anŭn dŏ Makkah kơ ƀuh ñu. Pơ dŏ Madinah, yua anŭn gai dŏ Madinah, yua laĭ gai mơkơnai anŭn nao klăng ti čumbing sla Madinah kŏng, anai seh plei kâo tơ tơpĕ sla Madinah, sla Madinah anŭn, ti pơgŏm kơ sla anŭn kơ si hăng jơlan anŭn kơ mơta plă rơbah ñu kŏng găng, kŏng gak laĭ tơpĕ mơ̆ng lŏ anŭn yơh. Hŏ anŭn jơlan anŭn, ñu či lŏ thâo mra. Pơntai, mơ̆ng kơ sla tơmơ̆ nao kơ lŏ haram. Yua anŭn tơnơ̆ng êa anŭn mơkơnai Nabi sallallahu alaihi wasallam hŏ khan laĭ, tơnơ̆ng mơ̆ng čơnăm tơnơ̆ng êa kŏng Allah subhanahu wa ta'ala gaksa brơi Dajjal tơmơ̆ hŏ tal anŭn, anŭn yơh dua lơpĭ Makkah hăng Madinah. Yua anŭn pă mơ̆ng anai tơ tơm yơh gơ̆ng Madinah. Yua anŭn Madinah anai Allah subhanahu wa ta'ala gaksa ñu brơi Dajjal tơmơ̆ hŏ tal. Yua anŭn čoh bơ sĭn čơ găng kŏng dŏ lăm tơnơ̆ng êa anŭn kơ kŏng tui Dajjal mơkơnai anŭn, anŭn lăm hadis anai Nabi sallallahu alaihi wasallam khan laĭ bơ ثم ترجف المدينة بأهلها ثلاث رجفات. Yua anŭn ahli kŏng dŏ lăm Madinah mơkơnai đuaĭ tơpĕ. Tơpĕ kơ pơčĭt kơ tơpĕ mơ̆ng plai Madinah anŭn. Đăm ƀai mă kơ, đăm ƀai mă tơm hăng Dajjal. Yua anŭn, فيخرج الله كل كافر ومنافق. Yua anŭn, pơ anŭn anŭn găng kafir, găng munafik kŏng dŏ lăm tơnơ̆ng êa anŭn kơnai kơ đuaĭ tơpĕ. Đăm ƀai gaksa lŏ anŭn kơnai anŭn, brơi ñu bơrisat, brơi ñu sơat, brơi ñu hâo đăm laĭ ti sisi Allah subhanahu wa ta'ala. Yua anŭn găng kŏng munafik, găng kŏng smoh trong lăm ugama ŏng kơnai anŭn kơ, pơ anŭn kơ đuaĭ tơpĕ pih. Anai či pha tăng či khan laĭ, ngŏ ƀô̆ lŏ anai, kơ mơ̆ ti hâo mơta plai laĭ, kŏng Dajjal nao tal ôh, melainkan ta plai Makkah dan plai Madinah mơ̆n. Yua laĭ mơta hai găng ta wa laĭ lơpĭ anai Dajjal nao hŏ tal ôh, lơpĭ anai Dajjal nao hŏ tal ôh. Kơ gai mơ̆ng lŏ dua anai, gai tơ. Yua hadis kŏng sahih, mơ̆ng Imam Bukhari dan Imam Muslim hŏ čĕ, hŏ pơčơƀaih ti dalam hadis kŏng pơnă kŏng pŏng anai laĭ, găl tơnơ̆ng dŏ mă ƀô̆ lŏ anai sŏt tơ Dajjal ai tơmơ̆ nao tal, melainkan ta lŏ Makkah dan lŏ Madinah mơ̆n kŏng tơmơ̆ nao tal ôh. Pơ Madinah anŭn kơ, kŏng riwayat kơ khan laĭ bơ, ñu mơkơnai anŭn ñu dŏ kăl ngiu lŏ mơkơnai lŏ Madinah, kăl ngiu lŏ Madinah, kăl ngiu pơgŏm mơkơnai anŭn ñu dŏ kiao iâu ahli Madinah. Sehingga mơta riwayat anŭn khan laĭ ahli Madinah ti zaman anŭn ti pơ anŭn, hŏng kăn kơnai lơkai lơkai ngă bơ, mơ̆ sơkĕnh mă kă tiu kơnai, kơmai kơmai kơnai, đơi sa kơmai kơmai, khăn nao tơm hŏng Dajjal, đuaĭ nao tơm, bĕ nao tơm hŏng Dajjal. Pơ anŭn ahli Madinah, ti riwayat anŭn khan laĭ bơ laĭ, Hŏng anăn ti zaman anăn gơ̆ pia kơ mơ̆ng sĭng čao tiu tiu atâo kmai kmai rơbŏh kông kăt, đăm-bai pơlpah mơ̆ng pŭ nơtŏm Dajjal. Ni jă khan lĕ Dajjal hŏng ăč tơmơi jơ̆ng o, gơ̆ng kông khăn tŏm Dajjal tơ anai anăn hâo tơtbă mơ̆ng lŏ haram anăn nơtŏm ti kơl ngiu. Tơnah ea kông haram anăn, kông sơan sơm anăn. Ni či ha sa hơdai, đăm-bai pơhưn khan kơ tơm ti kâo lĕ. Dajjal tơ anai anăn ñu hâo sơmăt hiăp biă bai. Anăn yơh jơ̆ng Nabi dơi sallallahu alaihi wasallam pơtô tơgai bai lơkâo dua găl găl ƀăng smiăng, găl găl akhir smiăng ƀă tơgai tơlang mơ̆ng bai Islam. Allahumma inni a'udhu bika min fitnatil masihid dajjal. Lŏm dua kông tơ lơkâo anăn, min fitnatil masihid dajjal. Kơ yua Dajjal či fitnah ha sa kông ñu ăč jubă ăn Indonesia, bai lah ƀok. Kơ yua jao tu ti hŏ pom kơ anai lĕ ñu ăč bai syurga ƀoh, bai pă tơgai, rư kơ ñu ăč bai syurga, rư kơ ăč bai jenih jenih, kông manusia berhajat pă ñu. Pơntah hơkê kông Dajjal hŏ sơmăt piăp bai anăn, či gơ̆ng ƀok prah sơmrap bai tơm ti kâo, kông iman hŏng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wallahu a'lam. Lơkâo un tơpun nơtal Ustaz Ahmad Abdullah, kông hŏ ƀă srai, dă tong hŏng gơ̆ng gao pŭ ka pia mơ̆ng Allah Subhanahu wa Ta'ala, tơnah ea kông mulia anăn yơh Al-Madinatul Munawwarah, mơ̆ng Ad-Dajjal. Anăn Dajjal anăn yơh či pơlai či fitnah kông prŏng, kông Allah Subhanahu wa Ta'ala pơčut ñu mai pă umat Nabi Muhammad, tơ ñu anăn gai tơgai anăn yơh ăč ka pia mơ̆ng ñu, yua ka mơnưng mơ̆ng ñu, anăn yơh Ustaz Hopô, anăn yơh pŭ lơkâo dua. Kâo dua nao pă Allah Subhanahu wa Ta'ala, bai tơgai hâo lơpah mơ̆ng fitnah Dajjal, či bi sah tơlao mơ̆ng bai salam, tơgai lơkâo dua kông dua Nabi pơtô tơgai. Tơ ñu anăn gai, pal 10 ayat mơ̆ng awal surah Kahfi, atâo 10 ayat akhir mơ̆ng surah Kahfi, tơ ñu anăn gai đuaĭ ñĕ mơ̆ng ñu, yua lĕ măt ñu mai kơ hlai, tơ đuaĭ ñĕ ñu ta, nao či čuh čuih. Tơ ñu anăn gai mơnưng mơ̆ng ñu anăn, anăn yơh nao tŏ tơnah ea Mekah atâo Madinah, kơ bơntai, anăn yơh tơgai tơm ti kâo hŏ ăč, nao đaŏ gơ̆ tŏ kơ anăn gai. Anăn, ni či pơka pơka kông ka pia tơgai mơ̆ng fitnah Dajjal. Yua anăn gai, tơgai tơm hŏng Ustaz tơgai Falahuddin Wak Bang anăn yơh tĕ tong hŏng bu tơlŏp iman anăn nao tŏ Al-Madinatul Munawwarah. Anăn tơgai khăn thâo čơbah mơ̆ng gơ̆ ni anăn yơh tơgai păng mơ̆ng Ustaz tơgai. فليتفضل مشكورا. Alhamdulillah, lơkâo syukur un pun nao pă Ustaz Abdul Manan hơpăng kơ kông kăt hŏ bai ôkah lăn đăm-bai hi pơčơbai mơ̆ng pŭ iman kơ anăn akan hi wơ̆t tơlŏp nao pă tơk đei Madinah Al-Munawwarah. Anăn tơdah tar malum ñu lĕ, Madinah ñu kơ či ha sa lơpi kông phŏt phŏt hâo berkat. Tơ ñu kơ či ha sa lơpi kông Allah Subhanahu wa Ta'ala pơhơčeh ñu, tơ ñu kơ či ha sa lơpi kông Nabi tơgai Muhammad sallallahu alaihi wasallam črơh rơh Madinah kơ anăn kơ či kôr đao nai ka hijrah rơbŏh kăt. Tơ ñu kơ či tơk đei kông Nabi tơgai Muhammad sallallahu alaihi wasallam kăt wafat tŏ ti tơlam ñu, yakni ti Madinah Al-Munawwarah. Dan bơsơna ji lĕ tơ iâu nao pă pơwơ̆t tơsah rơbŏh Nabi tơgai Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ti tơlam pŭ dakwah rơbŏh kăt anăn kơ kăt dakwah bai manusia kơ anăn tơmơi Islam lu lu hâo iman čư nao pă Allah Subhanahu wa Ta'ala kơ anăn kơ ti pê kông kăt tŏ ti Madinah Al-Munawwarah. Hŏng kơ em yai lĕ Madinah kơ anăn ñu kơ či lơpi kông soh sai iman čư nao pă Allah Subhanahu wa Ta'ala, lơpi kông pơtơ̆ng kăn syariat tŏ ti tơlam ñu. Dan ti pê ni tơgai mơ̆ wai picharna nao pă ha sa hadis kông Nabi sallallahu alaihi wasallam kăt hâo bersabda lĕ, إن الإيمان ليأرز إلى المدينة كما تأرز الحية إلى جحرها. Hadis riwayat ñu Al-Bukhari. Anăn ti tơlam hadis ni Nabi sallallahu alaihi wasallam hâo hi pơčơbah i khan mai pă tơgai lĕ, sa piă piă ñu iman anăn akan hi tơlŏp nao pơtăm tŏ ti Madinah. كما تأرز الحية إلى جحرها, yua kơ leng pơ anăn tơlŏp nao tŏ ti sôk ñu wơ̆, tŏ ti lơpông ñu wơ̆ anŭn gai. Anŭn hŏ mơ̆n lĕ, thiết đam nui iman kơ anŭn kơ sâu sai ataupun pơphŏp ñu kơ tŏ ti Madinah Al-Munawwarah. Dan anŭn gai tŏ ti akhir zaman tê, ti mơta kông mơta čơlachal, ti pê kông mơta fitnah kơ anŭn kơ ahlul iman, agak kông iman čư̆ nao pơ Allah Subhanahu wa Ta'ala kơ anŭn kơ akan phŏ kăt akan hĭ tơlŏp nao mơ̆ng thiết đam nui iman wơ̆. Mơ̆n ñu či lơbih kông sâu sai iman kơ anŭn. Anai ƀing či ơi khan lĕ Madinah Al-Munawwarah, ñu kơ či ha sa lơbih kông phŏt phŏt oh ča, ñu kơ či ha sa lơbih kông lu lu rahmat dan berkat mơ̆ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan biasa lĕ pê wili gai, kâo ya malu ya, anŭn, dan ƀing čăp ñu trơm anai. Hadza wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Yua anŭn, ti akhir majlis gai anŭn yơh gai lơkang sui pô tăn un pô nơta ustaz-ustaz gai tŏng krong gang kông hâo čơmnai pê wili pơ ñu wa hâo mơ̆ čô rôm ƀă srai mơ̆ng gơ̆ng gao Fadilat Center Al-Madinatul Munawwarah. Anŭn gai hâo păng hâo măt yơh mơ̆ng gơ̆ng gao Fadilat Center Al-Madinah. Anŭn gai tŏng pih kâo jao pơpơgong ñu ta ñu ngai jao gai đăm lai nao pơ Al-Madinatul Munawwarah. Kơ yua hăng ñu mơta fadilat, berkat dan rahmat mơ̆ng Allah, phŏt phŏt lu. Anŭn gai, kami thi anai anŭn yơh lăn, wă mơ̆n anŭn či đăm nang anŭn yơh lơkang mơak nao pơ kaum muslimin dan muslimat, yơh lĕ mơta wah kơgang di dalam kami thi, yơh lĕ mơta ču čong di dalam kami thi, anŭn yơh lơkang harap mơak mơ̆ pơ group hŏng hơlan tŏng pih kâo hai. Anŭn hơlan pơčap hŏng, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.